Hermoso. Beautiful. ¿Cómo le dirías? Hi, Sarah, how are you? I'm good, how are you? Muy bien, gracias. Muy poquito. Un poquito de español. You speak a little bit of Spanish. We bilingual. El rey domingo. No, no se crean, puro Zacateca. ¡Ay, no manches! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Español, Luis! ¡Es en serio! Hola, soy Sara Palafox y soy 100% mexicana. Mi papá es de Zacatecas y mi mamá es de Guadalajara y me adoptaron cuando tenía un mes y me llevaron a vivir a México. En Zacatecas crecí, aprendí español. ¿Qué es lo que más te gusta de la comida mexicana? Las enfrijoladas. Yo canto desde los 5 años y me encanta la música. Escucho a Julión Álvarez, El Recodo y La Tracalosa, ¿cómo no? Yo soy más mexicana que el mole. Mi sueño es ser la próxima estrella de la música regional mexicana. Por ti, mi orgullo se ahogó en una botella. Mi cielo tiene más nubes que estrellas. Haberte conocido ha sido la peor de mis tragedias. Borracho de amor, porque te amo y tú te sientes la gran cosa. Lo que me falta, eso es lo que te ingenio usar. Y yo que solo tengo de oro este loco corazón que me emborracha de amor. Muchas gracias. Gracias. Pusiste de pie, wow. Luisito. Wow. Qué wow. Total, muy bonita. Sara, cantando. Soy tu fan. Muchas gracias. Mira, Sara, wow. Te voy a decir, hay cosas que aparentemente son fáciles que no te salen bien. Pones atención a que te salga bien la parte esa de borracho de amor y te olvidas de los finales de los versos normales, por así decir. Ponle atención a esos y mejóralos. Yo te voy a dar el pase, Sara. Muchas gracias. Se ve que llevas con orgullo el nopal de nuestro México, los frijoles, las de frijoladas del borracho de amor. Felicidades, mi amor. Muchas gracias. Sara, pues tienes una voz muy linda, solamente te falta incorporar la interpretación, porque tienes una voz hermosa y nos da mucho orgullo y mucho gusto. ¿Más queso a las enfrijoladas? Yo coincido con ella, a mí las enfrijoladas son de mis platillos favoritos también, fíjate. También te doy el pase. Muchas gracias. Sara, muchas gracias. Te felicito, Sara. Tienes 4 pases a favor. Nos vemos en los partidos. Sara se consagró con todos los honores. Esta que nos sorprendió hasta Sara, ¿verdad? Sí. Así te brincó. Por Zacatecas, sí. Cuando se paró Luis Coronel, pues casi se me enchina la piel. Soy fan de él y él decirme que es fan de mí, pues me sentí bien feliz.